আমার ফিরালে নুয়া লাইভ আহান পাহাসি। আজিকার এরে লাইভ হানাত চা বানা নুংশিল মোর হাবিরে বুলিয়া সম্ভাষা জানাউরি। আহিয়া য়ৌওদিক, য়ারিদিক, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ইমার ঠারে। মি নিকাদিন লাইভে আউরি। মোর এরে চ্যানেল এরে ইউটিউবর ইমাল ঠেপেগত বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ঠারহান টটরিক বুলিয়া। হাবিত্ত হবা লাগেরতা কিতা, বের মানু আইতারা যেতা, উতাই বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ঠারহান, আমার ঠারহান হিকতারা। আজি আহিয়া য়ারিকরিতা, মি বাজারে যিতৌগা, কিহান ইলতই। হানতে মি শব্দর অর্থ উতা মাতানিতেই পারেংহান হবা করে মাতিয়া ইকরে পারলু। উহান দেখিয়া মোরতা জবর হবা লাগিল। তে এসাদে করিয়া লাইন আকেহান, পারেং আকেহান তানু হিকতারা করতারা। এ কাম এহান করানির কা মি এপেই মাঝে আহুরি। নিকাদিন আহুরি, আজিও আহেসু। আজি মানু মোর ঘরে আহানির কথা, উহানেতে মি খালকরেসিলু, 7:30টাত আহুরিগো। উহানে নাহিয়া মি দিল্লি আহিতৌ বুলিয়া খালকরেসিলু, কিন্তু এবাকাও নাহেসি, হানতে মি বাসেয়া আসি। উহানে খালকরলু আপ্পানে মি বহিয়া আসু, তো খানিপা সময় আহান মি হাবি তোমার লগে টটরিং, টটরিয়া লাইভহান খানি করিয়া থদিং, ও কোনো আহিতাই, আহিয়া য়ৌওকা। মি খানি পিছেদে অফ করিতৌ কিয়া বুললে, তানু আহিলে তে মি কথা গুজরানি নুয়ারতৌ হানতে। তানু যতহান থাইতাই, থাইতাই, তার পিছেদে মি মানে অফ করিয়াই থাইতৌ, থাইয়া পিছেদে মি হাদি হাদি চেইতৌ তোমারে। তো যেতা অক, আজিকার ভিডিওহান, আজিকার যেহান লাইভহান মি এসাদেই করানি পড়লু উপায় নেই। কিয়া বুললে, সেন্দাকার লাইভহান মি নিকাদিন করুরিগো, মানু যেতা মাদানে আহে নুয়ারতারা, উতাই সেন্দাত আহিতারা। সেন্দাত যেতা য়ৌনি নুয়ারতারা, উতাই মাদানে য়ৌইতারা। হানতে উহানকাতে সেন্দাত হাঙ্কা আহে নুয়ারলা উতাই এবাকা আয়া য়ৌইতাই হানতে মি করিয়া থদিং, নাইলে তানু য়ৌনি নুয়ারতাই। হাবিরে ধন্যবাদ জানাউরি য়ৌনির কা। Thank you everyone for joining me. Those who are on top. চটপট জয়েন করুন, কমেন্ট করুন। কমেন্ট করুন, লাইক করুন। হ্যালো। লাইক করুন, কমেন্ট করুন, তবে আমি কথা বলতে পারবো। Greetings, thank you. Thank you. Thank you everyone for joining me. Please like my live stream and do support me as usual. You have a lovely smile. Thank you. You are watching from which place? Germany. Thank you. I am from India, Northeast India. Thank you for joining me. What's your name? My favorite food is dal makhani. Okay, I learned cooking by myself. Indian culture is of most consciousness. Okay. Okay, thank you for loving our culture. Mr. Germany, I don't know your name, so I called you in that way. What's your name? Never give up. You have written, my name is Adrian. Okay. Hello, Adrian. Nice to meet you, Adrian. Nice to meet you too. Thank you. Actually, I think you know my channel's objective. I'll request you to visit my channel. I'm teaching my mother language, that is Bishnupriya Manipuri. You may know Sadhguru, yes, from Tamil Nadu. He taught me. Acha, Mahamudra. He taught me Shambhavi Mahamudra. Okay. That's why you are interested in our culture, no? Okay, nice to meet you again. I'm telling again and again. Yeah, I'm just telling about my channel, okay? I'm teaching my mother language, that is Bishnupriya Manipuri, which has been declared as endangered one. So I'm just trying to save my language, mother tongue, okay? So I'm teaching here my language. So I'll request you to visit my channel to support me. Okay, thank you. Shambhavi Mahamudra. How many people speak your language? Actually, our community is too small. Around 3 and above 3 lakhs. I can't say you exact number. It may be, yeah, 3, 4 lakhs. Not more than that. Maximum 4, not more than that. Our community is very small community, so it's our problem to save our culture, to save our mother language. So I'm trying just a little bit to save my mother tongue. Do you know Sri Krishna? Krishna. Have you ever... Oh, you need to save your mother tongue with help of university. Yeah, it will be saved forever. Yeah. Yeah, it's your support. All of you support us, then only we can do that. So I'm trying at my level best to save my culture as well as save my mother tongue, Bishnupriya Manipuri. You can learn my language. How are you? We say in short, কিমে কিমে. How are you? In short, we say, কিমে কিমে. Okay? কিমে কিমে. We live two different worlds. In the West, all is about moons, but in India, it is about enlightenment. Is enlightenment real for you? Do you know enlightened people? Yeah, you have already told Guru. From Tamil Nadu, Sadhguru. Have you heard about Ramakrishna? Ramakrishna, Swami Vivekananda, Aurobindo Ghosh, so many people, enlightened people are here, there. So, okay, I'll put off my video. Meet you again, okay? I'll put off my videos. Some people came to my house today. So thank you again. Adrian, thank you. Be always blessed and happy. Yes, Sadhguru, for example, but are there enlightened people in your city, family, or friends? Okay, that's what you are asking. Yeah, from our city, from our place, Shankardev, Madhavdev, Bhubaneswar Sadhu Thakur. There are so many enlightened people, okay? You just try to read about them. Thank you. ওকে। ও, কেলে ইমান দেরি করিলা? আমি কিমান রয়ে আছি, রয়ে আছি, রয়ে আছি। আমি একটু মিউট থাকছি, ওকে? Thank you, Adrian. You have said nicely. I wish I had a lovely aunt like you in Germany to talk with. Must go. Nice day to you. Thank you, Adrian. I hope we'll meet again. মোবাইলটো চাৰ্জ হৈছে চাগে? মোবাইলটো চাৰ্জ হ'ল চাগে। অ। এই আপোনাৰ ভিডিঅ' চলি আছে কিন্তু। অ, থাকক। না, থাক, তি বহগা যানি। ইন্টারনেট লুঙ্গিহান দিতে, ফটো কিতা না তুলো। গম পালো। মই এনেকুৱা হৈছে নে, গম পালো, মোৰ মাথাটো মোৰ কিবা এনেকুৱা লাগিল ন? মই এতিয়া কি কৰিম, মই এনেকুৱা চাব পৰা নাই কথা। জানো, নকবি। কথা হৈছে সেইকাৰণে মই অলপ ওলাই গ'লো ন। বুজিলো। ৰাতিপুৱা খালা, গম পাই নাই? কাৰো লগত কথা পতা নাই, কাৰো লগত বেয়া পোৱা নাই, কাৰো একো পোৱা নাই, মই অ'কে আছোঁ। মই বোলে বেয়া পোৱা নহ'ব। নতুন জোতা পিন্ধিলে, জোতা পিন্ধিলে নতুন পিন্ধে নহয়, ভৰি কাটে। কি কৰিবি? সেইটোৱে কথা। নতুন পিন্ধিলে জোতা, নতুন জোতা পিন্ধিলে ভৰি কাটে। বল, বল, বল। আপোনাক কিয় নকয়? কাগজ এখন তাতে দি দিয়ক, ছাৰ, তাতে আপোনাৰ এইটো কি বুলি ক'ব পাৰে নকয়, যদি নাভাবিলে তাৰ ৰিচিপ্ট আছে, এইটো ভেৰাম লৈ ৰিলেক্স হৈ তাতে দিব পাৰিব। নালাগে। চাৰ্ট দিব নালাগে। এই এটা চাৰ্ট আপুনি ল'লে, এটা চাৰ্ট মই পিন্ধি আহিছোঁ। আজি নতুনকৈ লৈছোঁ। আজি লৈছোঁ। এতিয়া যি ক'ব চব যাবগৈ। হে, হে? নহয় জানো? ইয়াত এক্সচেঞ্জ হ'লে যি ক'ব সেইটো চব যাবগৈ। এতিয়া বুঝতেছো? বলতেছে যে শার্ট যদি একটা টাইট হয়, গিয়ে এক্সচেঞ্জ করা যায়। আমি তো এটা এক্সচেঞ্জ হলে কি আবার নাই, এইটো চেঞ্জ কৰিব পাৰিব, তাতে মই এইটো এ, নালাগে। এইটো আজি কিনি আনিছোঁ মানে। বঢ়িয়া। এইটো চাৰ্ট আৰু এইটো চাৰ্ট। এইটো চাৰ্ট। ক'ত বহিব লাগে? আমাৰ একো নাই। ৰ'বা, ৰ'বা। তোর পিলু হানি, হানি সে।